Shampiyona y'Ubwongereza yagarutse, gusa nyine urugamba ntabwo rworoshye muri Big Four, ubwo turi kugabona competition y'amakipe agera muri atatu yose ashaka kuza muri Big Four, nyuma y'uko ikipe ya Aston Villa igaragaje weakness igaza kuba itakaza game, ubwo yaza gutsindwaga na Wolves ibitego 2-0, nta busiri yerekana. Twayibaraga nka competitive waba ukompeta na Arsenal na Man City mu gushaka shampiyona y'Ubwongereza, ariko akabije kwereka adversaire ko ubuseri bwe bushidikanywaho, nyuma y'uko twagiye tuvuga yuko Aston Villa yaza ikagaragaza capacity yo hejuru nkuko twabonaga Leicester mu bihe byashize muri za 2015 ngira ngo tukabona yuko itunguranye ivuye muri deuxième division ikaza ikagaragaza competition ku rwego rwo hejuru. Twatekerezaga yuko na Aston Villa yaba mu competitive mwiza cyane uje gukompeta na Arsenal na Man City, ariko akabije kwerekana ko ubuserebwe bushidikanywaho. Nk'ubu ngubu iyo urebye nk'umuntu ushaka Big Four ari amakipe ari inyuma, yaba Manchester United ifite amanota 48, ishobora kuza igakora game nk'ebyiri ikaba yamuhitaho, agaragaje weakness yereka andi makipe ari inyuma ye. Burya ya adversaire muhanganye yaruza ari weak cyangwa imikorere yawe ishidikanywaho, ikintu akora buri game agiye gukora no kugira ngo akore icyo bita mu igarato yatwita kudepansa, icyo bita mu igare kudepansa. Ahangaha tuzabibona muri Big Four. Tugarutse ku rutonde, ikipe ya mbere ni Arsenal n'amanota 61, ifite cyakoze imikino irusha ni makipe bikurikiye umukino umwe n'imikino 28, naho ikipe ya Aston Villa iza ku mwanya wa gatatu n'amanota 51. Mbere gato ni Man City ifite imikino 27 n'amanota 62 n'amanota 56, ubwo Aston Villa yoho na Arsenal zifite imikino 28. Urumva yuko zo ziri imbere mu mikino. Noneho ubwo different iri hagati ya Man City na Aston Villa ni amanota 5, kandi ngira ngo Man City iri inyuma yoho n'imikino 2 kirarane, yaba wari gukina rimwe ubwo Arsenal yakinaga na Wolves. Ubwo rero ikipe ya Manchester City yo ku kijyana n'igikombe marato irakomeje na Arsenal. Noneho sasa rero urugamba turutegereje muri Big Four, ikipe ya Chelsea, Liverpool, Aston Villa naho twatangiye kubara mu gukompeta na Liverpool ubwo na Manchester United. Ayo makipe niyo tugiye kubona ari akompeta mu gushaka Big Four. Ku rutonde ikipe ku mikino 27, ikipe ya Chelsea na Liverpool zinganye imikino 27, amanota 45. Ahantu bitandukanye impamvu Chelsea zari imbere ya Liverpool, Chelsea zigamye ibitego 17, Liverpool zigamye ibitego 7. Urumva aho ngaho byakubana nta birenze. Izirarushwa na Manchester United inota rimwe ryonyine n'imikino ziranganye n'imikino 27. Hakaza ikipe ya Man U ifite umukino, ngira ngo ni umukino izakina ejo ku isaha y'isa 10 na Crystal Palace. West Ham iraza kuba yo yakinye na Liverpool, ubwo naho turaza gutegereza ko Premier League ntago wamenya turapredictinga niba itani predictinga uvuge ngo Premier League iragenda gutya biragoye. Isa ntago ari yandi marigue nka za La Liga tuba tuzi ko Real Madrid kuko abinake zishobora kuyacyura, za Bayern Munich muri Bundesliga zishobora kuba zacyura. Premier League iba yihariye nubwo irabirigiye kwa Liverpool Anfield Road. Chelsea yo ngira ngo na Arsenal ni match zaba nayo saa 12 n'igice. Bishobora kuba byatuma Liverpool niba yatsinze ya depense ikipe bita Chelsea igakomeza kujya mu mazi abira. Man U nayo ibashe ko yatsinda Crystal Palace ikageraho, ubwo yaba isatiri ya Aston Villa byatangira kwibirandukiraho. Ubwo dushobora kuba twabona Liverpool
na Man U arizo kipe zikomeje kumotiva cyane zegera imbere, gusa tumaze iminsi tubona Man U ikora match zayo, ishobora kuba yazigatanga competition nayo, tukongera tukabona Man U muri izi league. Man U ubwo izakina na Crystal Palace, Crystal Palace ni ikipe ishobora kuza ikagucalenjinga nka adversary nka Man U. Gusa nyine ikintu dukwiriye kumenya mu Bwongereza tugomba kubonamo ikipe itunguranye, nka Aston Villa yagaragaje gutungurana, ariko guhozaho nyine niyo iri kuba ikibazo. Gusa Premier League nyuma yuko turi kuvuga ati marato ya Premier League, hari urundi rugamba ruri muri Big Four. Indi match wenda umuntu yo kwiba yakibazaho, ese Chelsea ishobora kuba yabasha gutsinda Arsenal kugira ngo idepanse cyangwa ibe yakomeza kwegera imbere mu gushaka Big Four? Ni ikibazo cyane kandi nibyo kwibazwaho. Premier League tugomba kuba twategereza resultat. Nshuti zanjye mukomeza kubana natwe, kenshi turagira ngo tubahereze na prediction ku bantu baba betinga. Nk'ubu ngubu nk'aba bookmakers ibyo baba batangaje ku mukino wa Man City, ngira ngo iraza kuba yagiye kwa Leeds. Bookmakers aravuga ko ari 3 bya Man City kuri kimwe cya Leeds. Ubwo aho ngaho ushaka gushyiraho yes cyangwa ashyiraho win ya Man City. Indi prediction twababwira havuze Liverpool na West Ham. Liverpool bavuga ko ishobora gutsinda 2-1. Arsenal na Chelsea avuga ko ishobora kuba ari igitego 1-1. Ubwo urumva ushaka kugura place d'oro ya Arsenal cyangwa ukagura yes. Aha ni Manchester United bitewe na current form iri kwerekana mu minsi ishize. Ahangaha avuga ko Manchester United ishobora gutsinda ibitego 2-1. Urumva hashobora kubamo yes, hashobora kubamo win ya Man U, cyangwa ukabona over ya 1.5. Urumva ku bantu ba betting, natwe tuzatuba tugendeye ku bushishozi, tuzatubakorera natwe havuye ku busesenguzi twahawe n'aba bookmakers n'amanalize ku mateleviziyo era international asesengura na Premier League cyangwa n'andi league. Tuzatuba prediction. Ikintu musabwa nukora subscribe kugira ngo tuye tubana. Gusa waba umukunzi wa Arsenal, waba umukunzi wa Man City, waba umukunzi wa Big Four Club Giants zo mu Bwongereza, ndetse na muri La Liga nka Real Madrid cyangwa Barcelona, kora subscribe, amakuru azajya kugereraho igihe. Natwe nta kindi, iyo mukora subscribe muratimotiva, haba mu Rwanda haba muri Premier League cyangwa zira ligue zo ku mugabane w'Uburayi. Ni ikintu twaje ni ukubagezaho ligue ama prediction, resultat n'ubusesenguzi, nawe ukagira analyse nk'umuntu ushaka kubetinga. Musabwa kudukurikira. Like, ciao.